5 days since the CBI investigation in the RG Kaur Medical College rape and murder case, results but no updates from the agency. A CBI team arrived at the RG Kaur Medical College and Hospital today to continue its probe. The agency also questioned the former principal of the medical college, Sandeep Ghosh, for the third consecutive day. The agency wants details of the phone calls he made before and after the incident. Sandeep Ghosh also came under attack from a former colleague, Akhtar Ali, who now is Deputy Superintendent at Murshidabad Medical College. वो बहुत ही करप्टेड आदमी है। वो आरजीकर मेडिकल कॉलेज में स्टूडेंट लोगों को फेल कराना, टेंडर ऑर्डर दे करके 20% कमीशन लेना, मतलब आरजीकर में जो भी काम होता था, पोस्टिंग हो, ट्रांसफर हो, हाउस स्टाफशिप हो, सब जगह वो पैसा खाते थे। सिर्फ यही नहीं, गेस्ट हाउस में जूनियर जो स्टूडेंट है उन लोगों को बैठ करके शराब वगैरह पिलाते थे। मैंने अपनी पूरे कैरियर में इतना गंदा इंसान नहीं देखा। In an exclusive interview with NDTV, the parents of the 31-year-old trainee doctor who was brutally raped and murdered have raised questions on the probe by the police. देखिए, आपको जब आपका पिता माता जो काम में भेजा, आप पिता माता तो आपका भी है, काम में जाता है, जब रास्ते में रहता है उसका दिक्कत रहता है, जब काम में ऑफिस में घुस जाता है तब आपको उसको दिक्कत बहुत कम हो जाता है। अभी आपकी मुख्यमंत्री ने भी आपसे मुलाकात की, वो मिल के आके उन्होंने क्या बोला? उनका ऊपर मैंने तो पहले पूरा भरोसा रखा था, लेकिन जब देखा गलत काम हो रहा है, ठीक से आगे नहीं बढ़ रहा है, उस टाइम में तो हम सीबीआई में चला गया। সব হারিয়ে গেছে, আর কিছু হারানোর নেই। এই যারা কন্যাশ্রী প্রকল্প বা লক্ষ্মীর ভান্ডার এগুলো নিচ্ছেন, তারা নেওয়ার আগে তাদের লক্ষ্মী সুরক্ষিত কিনা একবার ভাববেন। To amp up the security, Kolkata police imposed section 163 of the BNS in the periphery and prohibiting protesters to gather in front of the hospital. As you can see behind me, we're outside Salt Lake Stadium in Kolkata, wherein the fans of East Bengal and Mohun Bagan, the two teams, football teams in Kolkata, are present here for demanding for justice and protesting against the gruesome rape and murder of this young trainee doctor at RG Kaur Medical Hospital. There is immense security forces present here. There is rapid action forces present here. Kolkata police present here. The fans of these football teams are right now being detained by Kolkata police in this football match in the Durand Cup between two of the fiercest Kolkata rivals was cancelled in the backdrop of this protest. The Kolkata police has also summoned BJP leader Lokit Chatterjee and two doctors, Dr. Kunal Sarkar and Dr. Shubharno Goswami, in connection with spreading rumours regarding the rape and murder of the doctor. The police say a misinformation campaign is being run on social media to create unrest. The police also cancelled the Mohun Bagan versus East Bengal football match, citing security concerns and intelligence inputs about troublemakers at the massive gathering, as the opposition alleged the government was trying to scuttle a protest. যেহেতু আমাদের কাছে একেবারে স্পেসিফিক ইনপুট ছিল, কিছু অর্গানাইজেশনস, কিছু লোকজন সাধারণ অডিয়েন্সের মধ্যে ঢুকে এরকম একটা বিশৃঙ্খলা তৈরি করার পরিকল্পনা করে রেখেছিল, সেই জন্যে যারা ফুটবল লাভার্স ছিল, যারা ওই দিন প্রায় ৬২,০০০ থেকে ৬৩,০০০ ক্যাপাসিটি ক্রাউড ছিল, তাদের সেফটি সিকিউরিটিটা মাথায় রেখে আমাদের এই ম্যাটারটা টেক আপ করতে হয়, আর সেটার জন্যে আজকে এই ম্যাচটাকে ক্যান্সেল করতে হয়। দিস ইজ ওয়ান অফ দ্য মেইন রিজনস। The police have said that the Durand Cup football match in Kolkata that was to happen today has been cancelled based on intelligence information that there were supposed to be troublemakers in the protests inside the stadium. This protest and other protests also are currently ongoing in the city in West Bengal in view of the intense anger and rage that the people in the city of Joy have over the rape and murder of this young doctor at RG Kaur Medical Hospital. The CBI investigation is still ongoing. However, only one person has been arrested until now. The entire city echoes of only one question at this point: when will justice be served? With camera person Ashwini Mehra, this is Tanushka Datta for NDTV.